Guys, akong sudan guys oh. Lami kay guys. Corn beef. Napo ko yung sabaw guys. Tilawan ako kung kan guys ha. Sudan sa kalami ni. Okay. Parata uy. Parat man. Corn beef. Inayin lang sa corn beef no. Parat kayo. Okay, so sabaw guys. Aslum lagi yung sabaw guys no. Okay guys ha. Also guys. Kami kayo ni kong sudan. Okay. Ngala ko sung kuan ako guys, akong corn beef nako para paglasa. Ingon sila lami daw corn beef. Pero sa tako tinuod lang ko ngon tingala ko parat man. Wow. May suka. Ay. Suka. Tingala ko binog sabaw suka dai. Wow. Amazing. So yun na guys, so peace out. I love you tanan. Bye bye.